Vim kuv txom nyem kuv thiaj yuav koj, yog sau los ntawm ib tug niam tsev los yog hais tias ib tug niam hluas. Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg thiab cov viv ncaus. Ntawm no kuv yog niam Swm Looj, kuv yuav los muab tus niam tsev no zaj neej neeg tham pub rau peb tau mloog ua ke saum huab saum cua. Yog li no, vam hais tias nej sawv daws yuav los sib cog mloog tus niam tsev no zaj neej neeg, seb thaum pib ho pib li cas, thaum xaus seb ho xaus tau zoo li cas. Yog li no, tus niam hluas los yog hais tias tus niam tsev, koj tau sau tuaj rau kuv hais tias, nyob li xyoo ntawd peb nyob rau ib lub zos. Lub zos ntawd mas nyob rau toj siab los yog hais tias nyob rau npaj npab nauj tas zog. Thiab lub sij hawm ntawd kuv niam peb nyob rau lub zos ntawd, peb yog ib yim neej uas txom txom nyem kawg nkaus li. Muab hais los nyob hauv lub zos hauv mas peb yog yim uas txom nyem tshaj txhua txhua yim li. Vim hais tias kuv txiv, thaum ntawd kuv txiv tsis tau yuav kuv niam los yog hais tias puag thaum ntawd ces kuv txiv yog ib tug tub ntsuag. Peb pog thiab peb yawg tau tso kuv txiv tseg puag thaum uas kuv txiv tseem yog me nyuam yaus lawm. Yog li no, kuv txiv thiab kuv niam nkawd tau los sib sau ua lub neej, ces tsis muaj tus pab los yog hais tias tsis muaj nyiaj tiag taw es thiaj tsis paub yuav mus khwv noj khwv haus li cas, peb lub neej thiaj li txom txom nyem puag thaum uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib yuav los ntawd lawm. Nyob ntawm peb tsev neeg ces kuv niam yug tau kuv ib leeg xwb, thiab kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais uas zoo nkauj. Muab hais los nyob hauv peb lub zos kuv kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li, thiab kuv kuj yog ib tug neeg uas loj siab ntshua. Thiab lub sij hawm ntawd mas kuv yeej muaj ib tug hluas nraug nyob koom zej koom zos. Kuv tus hluas nraug ntawd nws lub npe hu ua Nuj no. Ces wb yeej sib sib hlub los yog hais tias nws yeej pab pab kuv kawg nkaus. Nws yog ib tug tub hluas nyob hauv peb lub zos hauv es nws yog ib tug tub hluas uas tsis tshua zoo nraug, tiam sis mas nws yog ib tug tub hluas uas txawj txawj xav thiab siab ntev ntev kawg nkaus. Txawm hais tias kuv niam peb yuav mus dab tsi los yog hais tias peb yuav ua liaj ua teb rau qhov twg los nws yeej tuaj pab kuv tag nrho, vim hais tias nws thiab kuv wb tau sib nyiam los yog hais tias sib hlub heev nyob rau hauv peb lub zos hauv. Ces muaj ib hnub peb tus txiv hlob lawv tus ntxhais yuav txiv, tus ntxhais mus yuav txiv nram nroog. Ces lawv rov tuaj ua tshoob, lawv rov tuaj ua tshoob ces kuj muaj cov tub ntxhais hluas nrog lawv tuaj ua tshoob los yog hais tias tuaj pab lawv ua hauj lwm. Ces nyob li lub hnub ntawd peb tus txiv hlob ntawd kuj hais tias kom peb cov ntxhais nyob hauv zos hauv mus pab peb tus txiv hlob lawv ntxuav tais ntxuav diav los yog hais tias tsaug zaub tej ntawd na yom, ua mov ua zaub noj tej ntawd. Ces hnub ntawd kuv tseem mus nrog tus txiv hlob lawv ua hauj lwm los yog hais tias ntxuav tais ntxuav diav. Ces ua cas peb nyuam qhuav nqa phiab zaub mus tsaug nram hav dej, ua cas pab tub hluas ntawd tseem hais rau peb hais tias lawv yuav nrog peb pais tsaug zaub thiab. Yog li no ces peb kuj hais tias pais los pais, ces lawv kuj nrog peb pais tsaug zaub nram hav dej. Ces hnub ntawd Nuj kuj tsis nyob lawm thiab, kuv tus hluas nraug kuj tsis nyob, nws tau mus ua hauj lwm los yog hais tias nws niam thiab nws txiv tau kom nws mus ua ib txoj hauj lwm rau nws niam thiab nws txiv lawm. Ces kuv kuj nrog pab hluas nkauj ntawd mus ua hauj lwm los yog hais tias pab viv ncaus hauv peb zos hauv mus ua hauj lwm li ntawd. Ces peb tau tsaug zaub nram hav dej ces pab tub hluas ntawd kuj nrog peb mus lauj. Ces ua cas pab tub hluas ntawd los kheev kheev tham kawg nkaus li thiab. Ces muaj ib tug ces nws tsis tshua kheev tham, nws tsis tshua kheev tham tab sis nws hais lo twg ces lo ntawd xwb. Ces tus tsis tshua kheev tham ntawd tseem nug kuv lub npe. Tseem nug kuv lub npe ces kuv rawm qhia kuv lub npe rau nws tag, ces kuv mam ho los nug nws lub, vim hais tias tseem hais tias tus hluas nraug ntawd nws yuav zoo thiab phem los yus yeej yog ib tug ntxhais ces yus yeej tsis yog ib tug ntxhais khib khib oom na yom. Ces lawv nug yus lub npe tag lawm yuav tsum tau nug lawv lub thiab, rau qhov hais tias ua kom nws txhob txaj muag los yog hais tias ua kom nws txhob xav hais tias yus yog tus ntxhais khib khib oom thiab na yom. Ces kuv tseem nug lub npe hais tias ua li ntawd nws lub npe hu li cas. Ces nws kuj qhia nws lub npe rau kuv hais tias nws lub npe hu ua Thoj no, nws yog xeem Hmoob Yaj. Yog li ntawd wb thiaj tau sib nug li ntawd tag, ces kuj tsum li ntawd lawm. Thiab nws mas nws yog ib tug neeg uas kuj tsis zoo nraug heev, tiam sis mas nws yog ib tug neeg uas hnav khaub ncaws dub lug ho zoo li ntxim yog neeg muaj nyiaj na yom. Ntxim yog neeg muaj nyiaj ho rau khau tawv dub ho niam hnav ris tsho mas niam qhaub nais los yog hais tias ntsaws duav mas niam tuag npoo ais xwb. Ces peb tsaug tsaug zaub tag li ntawd ces peb kuj los rau pem tsev tshoob no lawm. Ces kuj tsis xav hais tias tej zaum ntshe nws yuav muaj siab rau kuv li cas thiab. Ces peb los nyob rau pem tsev tshoob no ua cas peb cov viv ncaus sawv daws thaum hauj lwm tag lawm ces peb mus zaum ib pawg ib pawg na yom. Es ua cas nws pheej raws kuv qab saib kuv tas li, ntsia kuv tas li xwb. Ntsia kuv tas li xwb ces kuv kuj xav hais tias tej zaum ntshe no peb coob coob ntawd tej zaum ntshe xyov yog nws ntsia kuv los kuj tsis yog thiab na yom. Ces kuv kuj tsis xav hais tias nws yuav nyiam kuv thiab lauj. Ces hnub ntawd los ces kuj tas li ntawd ces peb tus niam laus ntawd kuj rov mus tsev lawm, lawv ua tshoob tag lawv rov mus tsev lawm. Ces cas tau ob hnub tom qab, ob hnub tom qab ua cas tseem pom nws rov tuaj. Tseem pom nws rov tuaj ces ntshe nws tuaj nrog peb txiv hlob lawv tham tham tag ces ntshe nws nug hais tias seb kuv lub tsev no na yom, kuv thiab kuv niam peb lub tsev nyob rau qhov twg. Ces ntshe peb txiv hlob ntawd thiaj tau qhia rau nws. Ces nws thiaj los nram peb. Lub sij hawm uas nws los txog nram peb ces kuv tab tom yuav mus ziab khaub ncaws, tab tom tawm plaws nram qhov rooj yuav mus ziab khaub ncaws ces nws los txog ntua. Ces nws tseem hais rau kuv hais tias, Maiv, koj tab tom yuav mus dab tsi os? Es kuv los nrog koj nyob ib pliag puas tau? Yog li no kuv ntsia kiag ua cas ho yog nws. Ces kuv thiaj teb nws hais tias, Koj tuaj los? Tau kawg mas, es tos kuv ziab khaub ncaws tag es wb mam li nyob. Ces kuv tseem ziab khaub ncaws tsuag tsuag tag nrho. Ziab tsuag khaub ncaws tag nrho xav hais tias tsis nrog nws nyob los ib tsam lawv ho hais tias ua cas niag hluas nkauj no es yuav khib oom ua luaj thiab es yuav tsis nrog kuv nyob. Ces xav mus xav los los ua cas nim nyuaj ua luaj ces kuv thiaj li tau los nrog nws nyob. Tau los nrog nws zaum ib nyuag pliag wb sib tham mus sib tham los, ces ib nyuag pliag pab mam li ib xuab moos ntawd. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kom nws rov qab mus es kuv yuav mus ua hauj lwm tsaus ntuj lawm thiab es kuv yuav mus ua hauj lwm, es lwm zaus wb mam li nyob dua. Ces nws thiaj tau hais tias ua li ntawd los ua li ntawd ces nws thiaj tau rov qab lawm. Ces txij hnub ntawd los yeej tsis xav hais tias ntshe nws yuav muaj siab rau kuv thiab. Hau ntawm kuv ces kuv kuj xav hais tias kuv yog ib tug neeg txom txom nyem los yog ib tug ntxhais txom txom nyem xwb, xav hais tias tej zaum tib tug tub hluas no ntxim xim xoo ntshe lawv muaj muaj nyiaj los yog hais tias lawv yog neeg nplua nuj, es tej zaum ntshe lawv lam tuaj nrog yus tham ib nyuag lwm xwb es lawv yuav tsis muaj siab los yog hais tias yuav tsis hlub yus tiag tiag. Ces kuv kuj xav hais tias tej zaum nws yuav tsis nyiam kuv los yog hais tias tsis hlub kuv tiag thiab. Ces cas nyob tau ob peb hnub tom qab ces cas nws pheej rov tuaj dua. Ces nws rov qab tuaj dua lauj, ces thaum ntawd los ces kuv ntsia nws ces zoo li nws nyiam nyiam kuv lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv, kuv kuj nyiam nws thiab tiam sis no ua li hais os, yus yog ib tug ntxhais txom nyem ces ntshai ib tsam lawv tsis hlub yus tiag los yog hais tias lawv lam tuaj dag tuaj ntxias yus xwb. Ces kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau nws. Ces ua cas nws tuaj thiab tuaj, ces Nuj los yog hais tias kuv tus hluas nraug nyob hauv zos hauv, nws paub hais tias Thoj niaj hnub tuaj ntawm kuv lawm. Ces kuj ua rau nws tu siab los yog hais tias tag kev cia siab, ces nws kuj tsis tshua tuaj ntawm kuv lawm thiab. Ces txij ntawd los ces Thoj yeej tuaj ntawm kuv tas li thiab Thoj yeej thaum twg Thoj tuaj thaum twg ces Thoj yeej yuav nyuag dej qab zib, nyuag txiv hmab txiv ntoo tuaj pub rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tas li xwb lauj. Vim hais tias thaum ntawd kuv txiv ces kuv txiv muaj muaj mob, es kuv txiv sab ceg sam li ntawd ces nws ua mob rau kuv txiv tej leeg tej los yog hais tias nce rau kuv txiv tej taub hau tej ces muaj mob taub hau tej ntawd thiab na yom, ces kuv txiv los yeej pw ntau xwb ces kuv niam wb khwv khwv kawg nkaus li thiab. Ces thaum twg nws tuaj mas nws yeej yuav li dej qab zib li hais thiab nws yeej txiv hmab txiv ntoo tuaj pub rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Yog li ntawd nws tuaj thiab tuaj ces kuj ua rau nws thiab kuv kuj sib swm los yog hais tias sib nyiam lawm thiab. Ces twb los tau ib lub hlis tom qab lauj, ces kuv txiv mob mob tas zog lawm thaum ntawd na. Kuv txiv mob mob ces kuv txiv sawv tsis tau los ua noj ua haus li lawm lauj, ces tsuas muaj hnub mob zuj zus lawm xwb. Ces thaum ntawd kuv txiv thiaj tau tas sim neej, kuv txiv thiaj tau tso kuv niam wb tseg, ces tshuav kuv niam wb ob leeg lawm xwb, ces wb txom txom nyem kawg nkaus. Vim hais tias lub sij hawm uas kuv txiv xiam ntawd ces kuv niam peb yeej tsis muaj dab tsi, peb tsuas yog muaj ib tug heev nyuj thiab ib tug npua, ib tug las npua xwb, ces muab tua rau kuv txiv los yog hais tias muab tha kuv txiv lub ntees tas lawm. Ces nyob ntawm kuv niam wb ces yeej tsis muaj dab tsi li lawm. Ces tsuas yog niaj hnub mus ua liaj ua teb los yog hais tias ua teb nplej tej ntawd es kom tau mov noj lawm xwb, ces wb txom txom nyem kawg nkaus. Yog li ntawd ces thiaj muaj ib hnub Thoj thiaj tuaj ntawm kuv niam thiab kuv txiv peb tsev. Ces Thoj thiaj hais rau kuv niam hais tias kuv niam wb txom txom nyem ces seb kuv niam puas kam es Thoj tuaj yuav kuv, es Thoj mam li coj kuv niam thiab kuv wb mus nrog Thoj lawv nyob. Vim hais tias kuv niam peb los yeej tsis muaj ib tug kwv tij, kuv txiv yeej tsis muaj ib tug kwv los yog tug tij es kom yog kuv txiv tus kwv los tus tij kiag ntawm taw. Vim kuv txiv yog ib tug tub ntsuag es muaj kuv txiv ib leeg xwb thiab es wb tsuas raws cov kwv tij yug los yog kwv yug sab nraud xwb, es nyob hauv zej los yog hauv zos xwb. Tiam sis mas lawv twb tsis hlub kuv niam wb li thiab. Kuv txiv tuag tag lawm ces lawv twb tsis xav muaj kuv niam wb li. Tseem muaj dab tsi nyuaj los lawv tsis tshua pab kuv niam wb lawm thiab. Yog li ntawd kuv niam wb thiaj txiav txim siab hais tias kav liam, es yog hais tias Thoj yuav tiag tiag thiab Thoj yeej hlub kuv tiag tiag no ces cia kuv mus yuav Thoj es mam li coj kuv niam mus nrog Thoj wb nyob. Yog li ntawd kuv thiaj li xav mus xav los, ces kuv thiaj xav hais tias kav liam txom txom nyem ces cia mus yuav Thoj es kav liam tseg Nuj, es thiaj li tseg ntua Nuj. Nuj los yeej yog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws nyob hauv kuv lub neej thiab. Ces nyob li ntawm kuv niam wb, ces wb nyob rau lub zos Npab Npab Nauj los yog hais tias toj siab, ces kuv yeej tsis paub yuav ua ib pluag qab noj. Vim hais tias yus yog ntxhais Npab Nauj xwb ces yus yeej tsis paub hais tias yuav ua pluag qab li cas. Tsuas yog paub hau zaub thiab kib zaub es rau roj rau ntsev rau es kom qab roj qab ntsev xwb ces yus lam noj li ntawd. Yog li no kuv niam wb los tau los nrog Thoj lawv nyob, ces Thoj niam thiab Thoj txiv lawv yog ib yim neeg uas muaj nyiaj thiab nplua nuj me ntsis, ces lawv noj qab qab thiab lawv ua qab qab noj xwb. Yog li ntawd Thoj niam thiaj li tau qhia kuv ua mov ua zaub noj. Ces thaum twg los zoo li lawv pheej tau qhia yus xwb, ces zoo li lawv qhia thiab qhia, ces zoo li lawv tsis xav qhia yus lawm. Yog li ntawd twb los tau ib lub xyoos tom qab, ces kuv twb los yug tau ib tug me nyuam rau Thoj wb lawm. Tus me nyuam ntawd mas yog me nyuam tub. Ces kuv niam wb kuj tau los nrog Thoj lawv nyob, thaum ntawd ces kuv niam twb laus laus lawm thiab, kuv niam thaj tsam li yog 50 tawm los yog 60 xyoo lawm thiab. Ces kuv niam wb tau los nrog Thoj lawv nyob lauj, ces Thoj yog ib tug neeg uas ua lag ua luam los yog hais tias ua luam nyuj luam twm, ces Thoj yeej mus lawm tsheej kaum tawm hnub Thoj mam los ib zaug, ua li ntawd tas li xwb ces kuv niam wb nrog no niam pog thiab txiv yawg lawv nyob xwb. Ces thaum no niam pog thiab txiv yawg lawv pib tsis nyiam wb lawm lauj, lawv pib tsis nyiam wb vim hais tias kuv niam wb yog cov neeg uas nyob rau toj siab ces yus yeej coj txawv cov neeg nyob hauv nroog vim hais tias kev noj haus los yeej tsis paub, ho kev mus khwv nyiaj khwv txiaj los yus yeej tsis tshua paub mus khwv, es yus tsuas tos yus tus txiv mus khwv xwb, tsuas yog nyob hauv lub vaj lub tsev tu me tub me nyuam los yog hais tias tu vaj tu tsev nyob hauv tsev xwb. Ces muaj ib hnub Thoj thiaj li mus ua luam nyuj luam twm los txog, Ces ua cas no niam pog thiaj li tau hais rau Thoj, thaum ntawd ces kuv nyob hauv txaj na yom, ces niam pog thiab Thoj nkawd xav tias kuv yog kuv mus dab tsi lawm xwb, ces nkawd tsis nco ras hais tias kuv nyob hauv txaj. Ces niam pog thiaj li tau hais rau Thoj hais tias, Ub, me tub, koj tus nyab no mas kuv laj qhia ua noj ua haus dhau lawm os. Niag nyab npab nauj no mas qhia ib yam tas los yuav tau qhia ib yam dua thiab. Kuv laj laj qhia kawg nkaus li, ua cas thaum ntawd koj yuav yuav mas koj tsis nug koj txiv wb, es koj cia li mus coj koj los. Es tsis tas li ntawd los tsis hais tias yuav tau ib leeg xwb, es los es tseem coj ob leeg los thiab, es tseem coj ib niag no pog laus los thiab, yuav ua li cas lauj? Yuav ua li cas me tub? No koj mas koj tsis tsim txiaj kiag na, es seb koj yuav ua li cas na, kuv mas laj qhia dhau lawm. Ces tham li ntawd tag, ces kuv quaj quaj, kuv nyob hauv txaj kuv quaj quaj, ces kuv thiaj tsis hais li cas. Ces ib chim tsaus ntuj, ces Thoj wb pw, wb pw, kuv tus txiv wb pw, ces kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, Es koj nyob es niam kom koj ua dab tsi koj yuav tsum ua li niam hais, ua cas koj tsis ua li niam nkawd hais? Es kuv twb hais rau koj hais tias koj tsis txawj qhov twg kom koj nug niam nkawd no ne, es ua cas koj tsis nug niam? Es koj ua qhov twg koj pheej ua koj xwb. Es koj nyob pem toj siab koj twb tsis paub peb tej hauj lwm na, es koj ua dab tsi koj yuav tsum nug niam me, koj tsis nug niam li na. Ces kuv thiaj teb rau kuv tus txiv hais tias, Ab koj txiv, es ua dab tsi los kuv yeej nug niam kawg thiab mas, tab sis kuv ua dab tsi los zoo li txhaum tag, kuv ua dab tsi los zoo li tsis yog tag, es kuv twb tsis paub hais tias yuav ua li cas. Es niam los niam twb tsis qhia kuv, es niam tsuas qhia ib zaug ob zaug xwb ces niam twb tsis xav qhia kuv lawm. Es yog yam qub ces kuv kuj paub ua mas, tab sis yog qhov tshiab es kuv twb tsis paub ua, es ua los ib tsam ho tsis yog. Es koj hais dab tsi li koj rau kuv os? Ces kuv tus txiv thiaj rau hais kuv tias, Li ntawd xwb los mas, no tag kis kuv rov mus no yuav nyuj yuav twm lawm. Koj nyob no ces mloog kuv niam hais no, tsis li ntawd ces koj mag kiag xwb ntag hos. Ces txij thaum ntawd los Thoj kuj tau rov qab mus ua luam nyuj luam twm lawm. Ces kuv niam wb tau nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob. Mas thaum ntawd yus ntsia zoo li yus mas niam zoo li tej tsiaj los yog tej aub es niam los thawj lawv, es lawv pub rau noj ces thiaj tau noj, lawv pub rau hnav es thiaj tau hnav xwb. Thaum ntawd tu tu kuv siab kawg nkaus, ho nyob li ntawm kuv niam ces los laus lawm, thiab kuv niam me ntsis lag ntseg ces kuv niam twb tsis tshua paub hais tias kuv muaj teeb meem li cas. Yog li ntawd tau tsis ntev tom qab ces tseem hnov luag tej zej zog los yog hais tias no Thoj cov phooj ywg hais tias Thoj mus ua luam nyuj luam twm es Thoj mus tham tau hluas nkauj los yog hais tias mus tiv tau poj laib los yog poj leeg lawm. Ces tau ob peb hnub tom qab ces Thoj thiaj mus ua luam nyuj luam twm rov qab los txog tsev. Rov qab los txog tsev ces kuv thiaj hais Thoj hais tias, Koj txiv, cas ib ntus no es koj los txog thaum twg es koj pheej los cem kuv xwb? Es kuv nyob hauv tsev los kuv yeej khwv khwv kawg nkaus li thiab, kuv yeej tub me tub me nyuam thiab kuv yeej ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev txhua txhua hnub thiab. Koj los txog thaum twg mas koj tsuas pom cem kuv hais tias kuv niam tub nkeeg, kuv niam tsis ua dab tsi, kuv niam tos koj noj, tos koj hnav nkaus xwb. Es kuv nyob hauv tsev los tseem hais tias kuv khwv tsis tau ib pob ib thooj los kuv twb nyob hauv tsev tub me tub me nyuam thiab, ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab es no ua cas koj pheej yuav cem kuv ua luaj es yog vim li cas? Yog vim koj mus nrhiav dua tus tshiab lawm los yog li cas? Ces Thoj thiaj teb kuv hais tias, Ab, txawm hais tias kuv yuav mus muaj tus tshiab tsis muaj los nyob ntawm kuv na, no tseem muaj tus tshiab thiab tsis muaj los yog li kuv li nyiaj txiag es kuv yuav pub rau lawv los yog kuv li nyiaj xwb. Kuv li nyiaj kuv li nim no teeb meem xwb, es tsis kiaj nrog koj es koj pheej yuav los hais kuv ua luaj. Niag neeg tu qab tu twv li koj xwb es kuv yuav koj ces twb zoo kawg lawm na, es koj pheej yuav los hais kuv ua luaj li. Es txawm hais tias kuv mus tham lwm tus kuv yuav lwm tus los leej kuv, kuv muab kuv li nyiaj mus yuav xwb tsis yog muab koj li nyiaj mus yuav a. No ces kuv niam tu tu siab, kuv niam xav twj ywm es yus yeej tsis zoo cav lawv ib los los yog hais tias yeej tsis zoo nthe los yog tsis zoo qhuab tsis zoo qhia lawv ib los li, vim hais tias yus yog ib tug neeg txom txom nyem es yus los yuav tau Thoj lawv xwb es yus los nyoo lawv, es yus los hwm lawv, yus los ywj lawv xwb. Yus hais tsis tau nws ib los, hais thaum twg los lawv hais tias yog lawv khwv, yog lawv li, es cuag li yus yeej tsis muaj dab tsi. Vim thaum yus los ntawd los yus yeej tsis muaj ib yam dab tsi li thiab ces yus yeej tsis muaj lub xiv es yuav hais tau lawv los lub peev xwm yuav hais tau lawv li. Yog li ntawd tau ib ntus tom qab ces Thoj pheej ua phem zuj zus lawm thiab lauj, ua phem zuj zus ho zoo li tsis hlub yus zuj zus lawm thiab. Tiam sis yus twb los muaj me tub me nyuam rau nws tag lawm, thiab yus rov qab los ua cas yus lub neej niam txom txom nyem, yus twb tsis tshuav leej twg, tshuav yus niam thiab yus lawm xwb. Ho nyob li ntawm kuv txiv los twb ho tau tso kuv tseg lawm thiab. Ho nyob li ntawm cov neej tsa los twb tsis muaj cov txhawj txheeb ze ze, es yog kuv txiv lawv ib co uas niam txiv yug ib plab lawm thiab, es tsuas yog cov tij yug kwv yug sab nraud lawm xwb. Es tseem yus rov qab yuav mus hais rau lawv los ntshe lawv yuav tsis hlub cuag li yog yus niam thiab yus txiv los yog hais tias cov niam cov txiv yug ib plab lawm. Muab xav mus xav los ces thiaj lam nrog nws ua neeg nyob, es tseem tshuav yus niam thiab es yus lub neej yuav xaus li cas. Es tsuav nws tsis cab yus tes tso nram zoov ces yus lam nrog nws nyob, es tuag hnub twg es tseem hnub ntawd. Es yus niam xav hais tias ua cas thaum ub yus txom txom nyem es yus thiaj li xaiv nws, es yus thiaj tsis xaiv yus tus hluas nraug uas koom zej koom zos ntawd. Yog li ntawd hais rau peb ib tsoom viv ncaus los yog hais tias cov niam hluas uas tsis tau muaj lub neej, es yog hais tias koj yuav mus ua ib lub neej tom ntej, es koj yuav tsum ntsia hais tias seb nws puas hlub koj tiag tiag los yog hais tias txhob xaiv tus neeg muaj nyiaj nplua nuj, es txawm hais tias nws txom txom nyem los yog hais tias nws yog neeg zoo, es nws hlub koj xwb ces koj mus xaiv tus ntawd xwb es kom txhob zoo yam li kuv lawm nawb mog. Yog li ntawd tus me niam hluas los yog hais tias tus niam tsev koj zaj neej neeg ces kuv tsuas muab tham xaus tseg txij no xwb. Es ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg thiab cov viv ncaus rau nej txhua leej txhua tus. Vam hais tias nej yuav los nrog kuv mloog kuv cov neej neeg no ua ntu zus lawm yav tom ntej. Nyob zoo.